Polska nie zginęła, póki się śmiejemy, albo zawsze mieliśmy świetlaną przyszłość, heroiczną przeszłość, tylko z teraźniejszością jakoś nam nie wychodziło. Czuję, że zawiodłem Państwa już na początku, bo pewnie powinno być śmiesznie i żartobliwie, a wyszło pompatycznie i uczenie. Ale proszę o odrobinę cierpliwości, a dojdziemy do śmiechu i dowcipu bez przekraczania granicy śmieszności autora. Zbigniew Korpolewski, Hanka Bielicka, Umarłam ze śmiechu. Wyjątkowa opowieść o życiu i twórczości legendy polskiej sceny estradowej.